Papasalamatan da ri Sherilyn Malit and family, Selina and Leon Watson, Jenny and Sherwin Malit and family, Mariel and Charles Castillo, Charis Castillo, Niel Christian Castillo, Nelson and Ethel Castillo, Therese Madison Castillo, Pio Sky Kurak, Sonia Hogan, Regina Quiazon, Ferla Pacho and family, Jean and Alex David, Irish Yabut, Johnny Joseph and Maro Facho, Works family, Mr. and Mrs. Marvin Mendoza family, Corazon Mendoza and family, Jesus Balinget family, Christine Ocampo, Phoebe Kate Ocampo, Flaviana Dionisio, Blessy Mira Canlas, Yula Canlas, Henry and Lovely Canlas, Joanna Santos, Cesar Manluntang and family, Nelia Santos and family, Jefferson Santos, Debbie Ann Santos, Rose B. Pascua, Angelita Gatling and family, David family, Ronald Perez and family, Arvin Perez and family, Maria Dolores Perez, Maria Arlene Gonzalez, Maria Dolores Sarmiento, Adrian and Monette Briones and family, Tanueco and Enriquez family, Seferino David and family. Para king birthday blessing nang Princess Dizon, Angeline Mingoy, Arnel Mingoy, Syra Mingoy. Para king kapagnasan da ri Martina Eileen de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Arthur Wilkerson, Alan Carl Sebastian Sibal, Noli Malyari, Francesca Antonio Malyari, Alisa Tuazon, Adrian and Michelle Fernandez and family, Cristel Joy Austria, Carl Joshua Malit, Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, MJR Enterprises, GKM Dialysis, Ernel Ronquillo, Ronquillo family, Doro Conese and family, Ian Carlo Ramirez, Paulo and Tuesday Hizon, Choi and Ihan Hizon, Refi and Tira Wihangco, Taro and Fedes Hizon family, Alfredo and Sandra Salazar and family, Jonathan, Diane, David Salazar, Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, MJR Enterprises, GKM Dialysis, Raymond and Anthony Garcia, Maria Prizosa Garcia, Richelle Jesse Garcia, Vivian Romero, Samira Margaret Kiambao, Sophia Madison Kiambao, Alma Ferres, Karen Joy Kiambao, Labauza family, Thailand family, Cañalita family, Lucas Pablo, Ron Sandra, Nicole Nica, Aliza Marie de la Cruz, Arwin Oswald de la Cruz, Rowena and Mark Nano, Suji and Raquel Endo, Rogie Enriquez, Raymond Arcilla, Charity Budog and family, Elaine Katakutan and family, Erwin Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Corazon Cuellar and family, May Sunido and family, Myla Malonzo and family, Alice Eugenio and family, Vicky Aguilar and family, Ian Ereze, Corazon and Casey Timbresa, Let Sagum, Ernie and Resi Laksamana, Maricel Hipolito and family, Eric and Eriniuna Laksamana. Para king malagwang kapaldanan da ri Flor Malit, Elisa Yabut, Consolacion Yabut, Violeta Ibay, Mary Ann Nelmida, Tess Castillo, Edith Mercado, Marvin Dingal, Vernice Canda, Olive Fasco, Jobel Evans, Jesse Evans, Renalyn Vizcaino, Sharon Santos, Jesus Cabuzo, Jevilyn Yabut, Raquel Yabut, Geraldine Adan, Luz Navarro, Enchong Nukop, Jesus Cabuzo, Erenin Pabustan, Eliza Pabustan. Pangadi tala ring kaladua da ri Raymond Ern Yogan, William Ray Hogan, Jesse Manalang, Johar Arceo, Corazon Arceo, Daniel Arceo, Francis Arceo, Jose Yabut, Jose Yabut Junior, Francesca Yabut, Bernardo Garcia, Sister Amelia Sarmiento, OP, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Felicitas Valle, Estelito Valle, Ricardo Castillo, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Rosendo de las Alas, Aileen Buñag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Justa de las Alas, Sani Pinca, Vicky Manalili, Adelina Antonina Joseph, Alieta Flores, Carmelo Basa, Romeo Basa, Rufina Santos, Armando Garcia Senior, Rosario Garcia, Filomena Perez, Tranquilino Perez, Diosdado Perez, Federico Pacho, Anastasio and Loretta Macabali, Arturo and Felisa Tanudra, Lourdes Tanudra, Josephine Acosta, Crisanto Bautista, Ernin Bitug, Juan Castillo, Fredo Castillo, Edelito David, Norma Marimla, Seferino Marimla, Ronald Batan, Purificacion Carillo, Domiciano Carillo, Purificacion Carillo, Domiciano Carillo, Emiliano Samson, Resalito Samson, Norberto Nepomuceno Senior, Dionisio Songco, Gertrudes Songco, Wayner Nepomuceno, Avelina Abera, Raul Elizalde, Loren Jane Sunjan, Ciro Maverick Fabela, Nico Castro, Fraser Suarez, Carmencita Gumabon, Roberto Tapño, Eli Dizon, Lydia Dizon, Joselito Pinpin, Gloria Rojas, Wilfredo Ramos, Pablito Estera, and Rogelio Pinpin, Loretta Aguirre, Sister Susana Gueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Noel Aguirre, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Vicente Ong, Fatima Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abendaño, Amanda Saguban, Marieta Abendaño, Vincent Buenavista, Prince Cedric Pascua, Virgilio Pascua, Jose Pascua, Encarnacion Pascua, Restituto Vivian Julia, Robert Dabi, Restituto Junior, Rogelio Dabi, Alfredo Guzman, Josephine Dabi, Francis Dale Tonido, Fernando Sebastian, Allen Labrador, Jose Valle Salvador, Filadia Valle, Andres Villarante, Pampilo Oliva Junior, Jerome Santos, Eustacio Fidela, Pablo Perla, Francis Dale, James Paul Bacani, Jose Torres, James Torres, Santiago Mendoza, Bon Ervin Galera, Randy Bazuel, Alfredo de la Peña, Crisanto Bautista, Rostico Bautista, Elizabeth Bautista, Encarnacion Areza, Danilo Manaloto, Reina Manaloto, Remedios Hipolito, Erlinda Aguas, Romeo Aguas Senior, Uncle Itong, Aleta David, Consolacion Manansala, Jose Manansala, Anita Manansala, Arcadia Punsalan, Felicitas Punsalan, Val Flores, Erlinda Riduña, Narita Anaño, Loreta Anano, Pedro Anano, Generoso Anano, Esteban Anano, Magdalena Anano, Tessie Dasco, Saldi Tauguen, Maria Kayanan, Erlinda Kayanan, Benjamin Suazo, Angelita Sanchez, Francisco Suazo Senior, Francisco Suazo Senior, Purificacion Suazo, Marilu Suazo, Bausta, Ruben Yabut, Teresita Yabut, Rowena Butak, Pepito Mendoza, Lolita Bangit, Federico Castellano, Michael Mendoza, Neng Tu Junjun, Edwin Bognot, Benedicto Bognot, Edgardo Bognot, Amando Garcia Sr., Rosario Garcia, Harold Thomas Lem Jr., Benedicto Fen, Marcos Fen, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia Giao, Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punsalan, Edita Punsalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Gabriel Coronel, Lydia Manlupig, Victorino Manlupig, Claudia Manlupig, Rodney John Tiatco, Orlando Deirit, Domingo Banal, Diosdado Olipio, Crescente Bautista, Jose and Carmen Bautista, Nancy Balingasa, Sarina Sarmiento, Dr. Eric Reyes, Sonia Cañalita, Ernesto Cañalita, Israel Kayanan, Adalina Labausa, Roberto Labausa, Epifania Cañalita, Connie Day, Melton Day, Alfredo Canotal, Maria Clara Yamon, Segundina Yamu, Cristina Yamu, Ferdinand Salvador, Iluminada Bulanadi, Domingo Bulanadi, Carlos Pinpin, Joaquin Roberto Gozon III, Dr. Eric Reyes, Alberto Songco, Telma, Tessie, Matilde, Yolanda Adan, Venancio Adan, Eva Azahar, Deogracias de Guzman, Eugenia Cabacungan, Romualdo Cabacungan, Canuto Santos, Gloria Cabrera, Eufemio Cabrera, Lino Anunciacion, Jervin Malik, Remy Anunciacion, Jose Santos, Patricia Mendoza, Loreta Anunciacion, Artemio Ramirez, Gina Ramirez, Clemente Lazaro, Laura Lazaro, Teodoro Miclat, Leonardo de Jesus, Abelina de Jesus, Luisito Larry de Jesus, Angel Tanueco, Enes Tanueco, Janet Kitu, Maria Macapagal, Kimberly Buan, Enrique Pineda, Mariana Pineda, Librata Pineda, Manuel Q. Abato Sr., Diosdado Ocampo, Alma Gantan, Zenaida and Nelia Dionisio, Lolita Manalang, Juana Cunanan, Rodrigo Ramos, Ruben Jahareta, Lilia Olaguer, Rodrigo Dionisio, Jennifer Dionisio, Nora Between, Sabiniana Pedro, Arkelina Calisang, Juanita Calisang, Sabino Calisang, Merlinta Calisang, Abelardo Sival Jr., Rosario Sival, Carlita Malyari, Benita Alfonso, Bernie Alfonso, Gil and Dodi Alfonso, Lex Yangson, Miliano Molito, Ramon Bantilan, Dolores Molito, Concita Isanan, Medelia Molito, King John, Juliana Lozano, Romeo Manaloto Sr., Julieta Cunanan Dizon, Balbino Dizon Sr., Jr., Vilen Manalo, Daniel Manalo, Mark Anthony Tagana, Wayne Phillips, Flordelisa Morales, Joyny Morales, Jimboy Morales, Reynaldo Nova, Lilibet Nova, Genoviva Isabelo Malit, Primitivo and Rosita Dolente, Joseph Flores, Luis and Rosalia Ginto, Jesus Sr., Diosdado and Clara Tanueco, Edmond and Rebecca Tanueco, Abel Tanueco, Efren Enriquez, Chanel Cassidy Fernandez, Aurelia Bantug, Roger Capati, Silvenio Arcilla, Bong Dungca, Romel Nava, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Elisa Erese, David Erese Sr., Normita and Lolita Cinco, Guillermo Gadis Sr., Guerrero Francisco Sr., Melanio Seng Sr., Melanio Sr., Melanio Seng Jr., Joji Nabarte, Esing Lacsina, Sitang Garcia, Cristeta Punsalan, Nora Kayanan Halili, Nimpa Kayanan, Pening Kayanan, Flaviana Bodog, Sebastian Bodog, Jessie Rose Bodog, Simeon and Eulalia Enriquez, Josephine Enriquez, Marvin Enriquez, Rosita Pereras, Reina Hunsay, Francisco and Modesta Granda, Nicolas Soliman, Raymundo Rosas, Zenaida Ambrosio Sr., Angel Ricardo Roberta, Jesus Perez Jr., Maria Consolata Punsalan, Francisco and Elfigia Dizon, Lisa Dizon. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa i Reverend Father Arjon de la Cruz. Sacred heart, O love divine, do keep us near to thee, and make our love so like to thine, that we may holy be. Heart of Jesus dear, O heart of love divine, listen to our prayer, make us always thine. Mititipun tamu anting metung a pamilya ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kekayu ngan a pakamalan ning Dios at meyaus maging banal, ing grasya at kapayapan a ibat king Dios Ibpa at king Ginung Jesucristo, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kakaluguran kung kapatad, king aldong iti pagmasusyan taya ing solemnidad ding sablang banal, All Saints' Day. Kaya naman antimurin, gaganakan tala naman ding pakamalan tamung meyangun a bie, ding pakamalan tamung minuna na kekatamu, at idaun tala king lugud at pakalulu ning Dios. Bang marapat tamung magmasusi ganap king alang anggang lugud ning Dios, sisian tala ring kekatamung kakulangan at kasalanan. Ginung Jesus, mamu at maluka, pagkalungkutan mu ing keyalan ming katapatan, dinanup ka't kinau para king katuliran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesucristo, malunusan at dalise, metung a talapamayapa at pepasakitan da pauli ning kapamintuan mu king Ibpa, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, libakan da ka't peka pemalkara, dapat matula ka't masaya uling mabibie ka king ligaya ning Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana angga king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya sablang kapayapan, karing tau, karing tau king kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, sibul ning sablang kabanalan, ing dapat ding gamat mu mipapasyag kareng kekang banal, ing sintingan ning kekang katutuan miyaninag king karelang kasalpantayanan. Magnasa kami namang makirake king karelang tula, mikatmuan king Espiritu a minye kanuanan king karelang bie, ban king pamakirake mi king karelang kasalpantayanan keti king yatu, akamtan mi mu naman ing kapayapan king kekang kayarian. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, ikit keng mumukyat king aslagan ing metung pang anghel. Daralan ne ing panatak ning Dios a mabie. Kinulait ya karing apat a anghel at dininan la ngang upaya ning Dios ban manyira king yatu at king dayat malat. Ngana ning anghel, E ye pa mu sisiran ing yatu, o dayat malat, o ring dutung, anggang e mitatakan king kanuan ding talasuyu ning kekatamung Dios. At sinabi na kaku ing bilang da ring mitatakan, dinalan 44,000 a ibat karing sablang lahi ning Israel. Kaybat na nita, ikit ko ring tutung dakal a tau. E na la abilang ning ninuman king karakal da. Ibat la reti king balang bansa at lahi, balen at salita. Makatalakad la arapan ning trono at ning Kordero. Makaimalan lang makaba at maputi, at atin yang tatalnan a palaspas ing balang metung. Ngarang agnan-agnan magsalitang masikan, Ing kekaming pangaligtas ibat king Dios a makalukluk king trono at king Kordero. At ding sablang anghel a makatalakad, makapadurut king trono, ring makatua, at ding apat a animal migsakablangan arapan ning trono, at sinamba la king Dios. Ngana, Amen. Kapurian, ligaya, kabiasnan, kapasalamatan, dangalan, upaya, at sikanan ing mangaintulid king kekatamung Dios, king kapilan pa man. Amen. Nganang mengutang kanaku ning metung karing makatua, Ninu reting pakaimalan maputi, at nu la menibatan? Pekibat ku keya, E ku pu balu, Ginu. Iko pung makibalu. Deti ngana kanaku, ila ring megtagumpe king maragul a pangalupig. Pinipi ra at pepalto puti ing karelang imalan king kapamilatan ning daya ning Kordero. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap, makakit king lupa mu. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap, makakit king lupa mu. Ing sabla bandi ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing metung sikluban, at ding sablang keti manuknangan. Ya ing kaniti menatagan king libutad ning danuman. Pekatigit ne talakad libutad ning dayat malat. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap, makakit king lupa mu. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub kilub ning banal nang templu? Ya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban kenuman. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap, makakit king lupa mu. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios ing keyang kaligtasan. Makanyan la ugali ring taung magdulap king Ginu, ring lalapit king Dios nang Jacob. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap, makakit king lupa mu. Pamamasang ibat king mumunang sulat San Juan. Lawan yu nung nu anti ing lugud ning Ibpa kekatamu. Tune na kata pin kaluguran, inya mayayaus tamung anak na ning Dios, at king kamatutuanan anak na katamu pin. Ing sangkan nung bakit ing yatu e na kata akilala, ya pin ini. E ne akilala, pakamalan kung kakaluguran. Ngening kasalukuyan, anak na kata ning Dios, dapot e pa malino ing maging kararasan tamu. Makanyan man, balu tamu king pamagbalik nang Kristo, mitulad ta keya. Uling akit tamu ing keyang tune kaniwan, inya ing ninuman ating kapanayan keya, sukat yang manatiling malinis, nung makananu i Kristo, malinis ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios, parangalan taya ing mayap a balita. Lumapit ko kanaku, ikong sablang magkakasakit at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku dinan da kong kapaynawan, ngana ning Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Panakit nang Jesus kareng dakal a tau, minukyat ya king bunduk. Inyang mekalukluk ne, linapit la keya ring keyang alagad. Kaybat, migmula yang migsalita at nganang tinuru karela, Mapalad la ring ala nang aliwang panaligan nune mu ing Dios, uling miyabe la karing pagarian ning Dios. Mapalad la ring malungkut, uling pamatulan na la ning Dios. Mapalad la ring mapakumbaba, uling kamtan da ing pengaku ning Dios. Mapalad la ring alang aliwang pagnasan, nune mu ing tupad king kaburian ning Dios, uling pagkalub nang lubus ning Dios ing karelang kapagnasan. Mapalad la ring mapaglunus, uling lunusan na la ning Dios. Mapalad la ring ating malinis a pilubluban, uling akit de ing Dios. Mapalad la ring gagawang paralan para king pamikakasundu da ring tau, uling ituring na la ning Dios anting anak na. Mapalad la ring daralan pangalupig pauli ning pamanupad da king kaburian ning Dios, uling miyabe la king keyang kayarian. Mapalad kayu neng lilibakan da kayu reng tau at lulupigan da kayu at magsalita lang meyaliwang kapanyiran laban kekayu king uli ku. Tumula kayu at magsaya, uling mikamaragul kayung ablas karin banua. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Happy Fiesta pu kekayu ngan. Opu, e ya pu mayayari ing fiesta kang Apu, nune anggang ngeni magfiesta tamu. At ing fiesta e ya mu keni king Angeles, nune ing fiesta king mabilug a yatu, king mabilug a Santa Iglesia. Uling king aldong iti, gaganakan tala ngan ding sablang banal. Kaya naman, iti kailangan talang palakpakan, palakpakan taya ing malugud a Apung Ginu. Pwede yu pung pakilawe ring kasiping yu, lawen yu pu ring kasiping yu. Lawen yu pu deng kasiping yu. Ninu mong kalupa ra? Ing paboritu dang artista? Ding buri dang maging kalupang mangalago? Dapat ing akakit tamu king lupa da, yapin ing timan, ing timan na ning Apung Ginu. Uling kalupa na katamu ning Apung Ginu. O, lawen yu pung pasibayu nung akakit ye pin kaya ing Apung Ginu. E na kayu pu magduda. Kalupa ne ning Apung Ginu yan. Uling itamu ngan, mayayaus tamung maging kalupa ning Apung Ginu. Amen? Balu yu pu, atin pung metung a kanta na talagang paboritu ku e pu. Itang kantang Kanlungan. Siguru balu ye rin pu ita. Atin pung metung a linya karin na talagang potang kinanta me, agaganaka mu ing milabas. Ngana pu nitang lyrics, "Pana-panahon ng pagkakataon, maibabalik ba ang kahapon?" Wa pin naman pu ne, abalik me ba ing milabas? A-replay me kaya o a-rewind ing bie? Kaya pota pung agaganaka tala reting kantang reni, at agaganaka tamung ing bie pala, e ya pala pwedeng i-rewind o i-replay, ing kutang, makananu tayang susulitan ing bie? Makananu tamung mabibie keti king yatu? Kaya keti ya lulub ing metung a kayausan kekatamu ngan, yapin ing bie kabanalan. Opu, itamu ngan, mayayaus tamu ngan maging banal. maging santo at santa. O, te yu mu lawen ding kasiping yu. Sige, lawen yu ring kasiping yu. Lupa lang banal. Lupa lang banal. O, maili kayu. Opu, mayayaus lang maging banal ing balang metung kekatamu. Sabi na pin, aliwa mu retang kilala tamung banal ding maging banal. Aliwa mu di San Francisco, di na Santa Teresita, i San Fernando, nune ing balang metung kekatamu, tune pin ausan na ning Ginu bang maging banal, maging kayabe na ning Dios. Sabi na pin Santa Teresa ning Niño Jesus, "Holiness consists simply in doing God's will and being just what God want us to be." Yapin itang nung nanu ing kaburian ning Dios at nung makananu ing Ginu, nung nanu ing maging buri na kekatamu. Kaya nga ing ebanghelyu, malino atin yang babie kekatamu, metung yang mapa. Nanu yang mapang iti? Yapin ing maging guide tamu king kabanalan. Yapin ing Beatitudes. Nung dimdam taya ing ebanghelyu, nganang sasabi kekatamu, "Mapalad la ring ala nang aliwang panaligan nune mu ing Dios, uling miyabe la karing pagarian na ning Dios." Malino ya, ing ninumang king Dios sasantung, ning ninuman king Dios lalapit, nung ninuman king Dios magtiwala, miyabe ya king kayarian na. Buri nang sabian, kapamilatan na ning Beatitude a ini, tuturu na kekatamu nung makananu tamung miyabe king kayarian na ning Dios. At yapin ing king Ginu tamu magtiwala, king Ginu tamu magsantung. Ita mu pin nung minsan ing kaynan tamu, nung minsan aliwa yang Dios ing kekatamung sasantungan. Aliwa ya ing Dios a kekatamung lalapitan. Nanu la reni? Yapin ing detang lucky charm, feng shui. Nung nukarin ila ring magpakilos king bie tamu, dapat ali. Ing dapat magpakilos king bie tamu, nung bisa tamu maging banal, ala nang aliwa, nune ing Apung Ginu. At kapamilatan na nini, potang ing Dios ya ning maging bie tamu. Potang ing Dios akakit ta na nung nanu ing kaburian na at nung nanu maging buri na kekatamu, akit tamu ing tula ning pusu. Kaya nga pu babie na kekatamu, nung bisa tamu maging masaya, ala nang aliwa pa, nune mu ing Apung Ginu. Kaya tutu ya itang kasabian, ngana, ing tau masaya ya kapag atin yang, nanu ya pu? Nang pera. Ali pu pera? O, milubing pera. Lawen yu na, atin kong aliwa pang Dios. Ne? Ing tau masaya ya kapag atin yang Dios. Ing Dios a panaligan na. Kaya naman akit tamu ing bie tamu, na kahit king kamatayan, akit tamu ala tang aliwang panaligan, nune mu ing Apung Ginu. Kaya potang atyu tana king kabaung, atin tamu tatalnan, at yapin ing nang pera na naman. Hoy, lako yu na pu yan, e. Ali ya pu pera dapat ing makasakmal, potang mamamate tamu. O, balamu naman, potang lalapit tamu king kabaung. Ne? Mabie tana, lupa tanang pera. Potang mate tamu, lupa ta pa ring pera. Ali pu. Dapat ing bie tamu, yapin ing makasakmal king gamat tamu, yapin ing rosaryu. Ing patune nung makananu ing bie tamu, yapin mu naman nung makananu ing bie na mu naman delanan ning Ginu. Ing tula, ing kasakitan, ing ligaya, at ing sala. Di pu ba? At akit tamu, ing bie kabanalan, yapin ing kekatamung kayausan. Masakit pung maging banal. Masakit pung maging banal. Aminan tamu pu, opu. Lalu na potang akakit me ing kapate mu. Lalu na potang akakit me ing magtsismis keka. Pero ating sikretu, bang kanita ining kasakitan a ini ning bie kabanalan maging mayan. Nanu ya pu ita? Yapin ing grasya ning Apung Ginu. E tamu pu agyung maging banal king sarili tamung sikanan. Nune maging banal tamu kapamilatan na ning sikanan na a babie na ning Apung Ginu kekatamu. At nanu ya ita? Yapin ing lugud at pakalulu ning Dios. At potang ita ing panamdaman tamu, na kahit itang manira kekatamu, kahit itang manutang kekatamu na e na mamayad, agyu ta nang patawaran. Uling ing dapat ning metung a banal, yapin ing biasa yang mamatawad, uling petawaran ya naman ning Apung Ginu. Uling ing metung a banal, ngana pin, atin ya man pegdalanan dati, ne, atin yang past, pero atin yang future. Ating future na ala nang aliwa nune mu ing Apung Ginu. Kaya nung e taya man abalik ing milabas, e taya man abalik nung nanu neng milyari, dapat atin ta pa muring pag-asa king bie, bang maging banal. At pasaup tamu kareting dakal a banal, nung nukarin itamu rin sana datang ing aldo maging banal tamu. Mananu na sana ing aldo da ring sablang banal, makaagyag ya kekatamu, bang itamu rin maging metung tang banal, maging metung tang kawangis ning Apung Ginu. Amen? Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kayabe ra ding sablang banal a makakilala kareng kasakitan at kaligaligan keti king yatu, manalangin tamu king Ginu, ban saupan na katamu. Nga tamu manalangin at sumabi, Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santu a migdusa king danup, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung alang sapat a kakanan aldo-aldo. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santu a e man mebiasang mamasa ni sumulat, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e megaral at alang kagiyuan. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santu a maralas mesakit, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung alang doktor a manulu ni panulung agamit. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a melupig, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e mirinan matulid magsalita. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a ila mismu e la sadyang Kristianu, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e pa menakit king tune kasalpantayanan. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Miyabe-yabe king panalangin, ngeni kambe ring milyun-milyun a talasalpantaya king mabilug a yatu, manalangin tamu para karing kekatamung kakaluguran at pakamalan a meyangu na bie. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Ngeni pu, aduan taya ing sarili tang kapagnasan. Yabe tala kareng kekatamung panalangin ding kaladua da dina Gloria, Pedro, Domingo, Ernesto, Marites, Mirla, Ava Marie, at antimurin ding meyangu na bieng residente at benefactors ning Bahay Pag-ibig, Munting Tahanan ning Nazaret at Obras Pias. Ipanalangin tala king Ginu. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. O Dios da ring mabie, mangamanu ka kareng pusu mi. Ituru mu kekami ing ligaya da ring santu at idake mu kami king karelang tulang alang kupas mangga man king alang angga. Amen. When by your hand was once a seed was sown, then grew and yielded on the ground, and gathered all men. The one by your God was once a vine that bred. It grew to bear good fruits for men, the symbol of your land. Of the seed in your body, our bread of life, of the vine we drink your blood, the wine of your covenant. The seeds and vines of love. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain king pamiparangal kareng banal a lalaki at babaing mabibie kayabe mu king kekang ligaya. Parati ke sanang ating kamalayan king kasaupan da para king kekaming kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, ngening pepaintulut mu ing pagmasusyan mi yang masaya ing banal mung syudad, ing maligayang Jerusalem a kekaming Indu. Makapadurut king kekang tronu ding santu a kapatad mi, alang tuknang kakanta ra ing kapurian keka. Ing karelang ligaya kakatmuan da keng tula, at ing pamakisamak da king kekang Santa Iglesia, babie diwa at sikanan kekami. Samantalang mamirapal keng maglakbe king dalan ning kasalpantayanan, mamalagwang makikit karela. Kambe ning maulagang kapulungan at ding sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngan kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios yang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios yang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Maranatha, ing daratang king lagyu na ning Ginu. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios yang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Espiritu Santo, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamu-amu ming pabanalan mu la king Espiritu mu reting ain a daralan mi't daraun keka, ban maging katawan at daya ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami, ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at binye ne kareng keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, binye ne kareng keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Cristo mete ya, i Cristo mete ya, Cristo na ya, ing Pagaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengapus kekami ing keyang maligayang pamanyubling mebie at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu. Inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yayain ning kekang Santa Iglesia at lawan me ing midaun king sarili na, pauli ning kamatayan na ikua na kaming sinut keka. Pagkalam mu king ikami misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Espiritu Santo, maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung alang anggang daun keka at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang santu, muna kambe nang Mariang kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing pakamalan nang esposo, kambe ring nuan mung apostol, maligayang martires, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia a kasalukuyang maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu, i Papa Francisco, ing kekaming Arsobispo Florentino, ing kekaming Arsobispo Emerito i Pasiano, ding sablang obispo, pari, diakono, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sabla keka mematula't memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni, maus tamu king Ibpa kareng amanung tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip Ikapus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikapus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangapus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi kareng kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni misasanmetung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Lukluk ta pu para kareng announcement. Ngayon po, ngayong buwan ng Nobyembre ay ginugunita natin ang ating mga kapatid na yumao. Sa mga gustong mag-alay ng panalangin, maaaring isulat ang mga pangalan ng mga yumao sa envelope at ihulog sa tumba na makikita sa harapan ng ating altar. Ang mga envelopes ay makikita sa tumba o maaaring humingi sa ating mga church greeters and collectors. Pangalawa, mayroon po tayong misa bukas, November 2, 8 o'clock AM. Bilang paggunita sa mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao, sarado rin po ang ating opisina bukas. Manunumbalik po ang regular office hours natin sa Linggo, November 3. Maraming salamat po. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, pupurian mi ing kekang ligaya a mayayakit karing kekang banal. Ike sanang mirarakayanan king tinape ning bie, kumatmu kami king lugud mu at misadya para king tula ning kekang kayarian. A nung nu ya mabibie at mag-ari, Jesus, Anak mu, mangga man king alang angga. Amen. Bayu pu ing pamamendisyun kareng deboto at kareng devotional a bage, paganaka mu pu, pota pung munta tamu kareng pakamalan tamu pung meyangu na bie. Muna, ing mumuna tamu pu sanang daptan yapin ing mangadi tamu. Ne pu? Mangadi, ali pu mipapagtsismis at mangan. Ne? Kaybat na namu pu potang mengadi kayu, karin kayu pu mangan. Ne pu? At kadua, paganaka mu naman pu para king pamaglingap kareng kekatamung kapaligaran. Nung makananu tayang rerespetuan ing puntud ning pakamalan tamu, ita naman sanang basura tamu pu, ne? Dalan tamu rin pauli. Or iyugse tamu king ustung basurahan. Uling ing tutuki king kabrian ning Apung Ginu, pati ing kapaligiran, kaluguran ya naman at rerespetuan. Ne? E ya pung masakit a paganaka ita, nune para king kaayusan da ring balang metung kekatamu. So, nung atin kayu pung basura, isinup taya at iyugse king ustung basurahan o idala taya pauli. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. O malugud a Apung mamakalulu, pisyag mu kambe ning banal a krus ing alang kupas a lugud mu king balen a iniwi mu. Pakiramdaman yu pu ding panigapu at panalangin ding balang metung kekami, ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryu ning karelang kasal, maglakbe king aliwang lugar, ding mag-bar or board exam, ding masakit at miki kapanamdaman. Ipagkalub yu pu ing kayaduanan a lalapit ding manigapu kekayu at tanggapan dang mitmung kapasalamatan ing kalam na ating utang a lub a babalikan kekayu. Bendisyunan yu la naman ding imahen, kandila, rosaryu, laru, bulaklak a karelang daralan, ban sesen ing lugud da kekayu. Kapamilatan ning bendisyun a iti, aganaka da sa ing pangaku da king binyag na ika mu kabud ing karelang luguran at suyuan anting Dios mangga man king alang angga. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Ikayung sablang banal a babai at lalaki ning banua, ipanalangin yu kami. Apu mamakalulu, pakaluluan mu kami. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios, ning Ibpa, Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume ta king kapayapan. Salamat king Dios. King paraiso ring sablang angeles, lual la sang salubung keka, ding martires.